Паян Чӑваш Енре ҫамрӑк профессионалсен ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Иккӗмӗш ҫул унта шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ кун вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне тӗрлӗ ӗҫре кӑтартӗҫ. Хими тӗрӗслевӗ ирттермелле-и, компьютер сӳтсе пуҫтармалла-и, ӑна усӑ курса фрезер станокӗпе ӗҫлемелле-и. Хальхи шкул ачисем тем тума та ӑста. Шӑпах ҫак тӗрӗслевсенче вӗсен мала тухассишӗн тӑрӑшмалла пулӗ. Ӑмӑртура пӗтӗмпе ултӑ компетенци, 80 ытла ача хутшӑнать. Вӗсем шкул тапхӑрӗсенче мала тухнӑ. Конкурс иртнӗ вӑхӑтра ачасем валли вун-вун ӑсталӑх класӗсемпе тӗлпулусем йӗркелӗҫ, тӗрлӗ предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллаштарӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн сӗнӗвӗпе тӗнче шайӗнче иртекен Junior Skills ӑмӑртӑва хушма пӗлӳ паракан ҫӗнӗ меслетсен стратеги пуҫарӑвӗ тесе йышӑннӑ.